Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Zaj video no kuv yuav coj peb los saib txog lub teb chaws Africa, hais tias lub teb chaws no nws muaj pes tsawg hom xav xab nam lossis nws muaj pes tsawg hom kev ntseeg nyob rau hauv lub teb chaws Africa no. Xav xab nam thib ib ntawm no kuj yog xav xab nam Christian lossis xav xab nam Yexus. Xav xab nam no nyob rau lub teb chaws Africa lawv kuj muaj cov ntseeg Yexus no txog li ntawm 713 lab tawm tus tib neeg nyob rau hauv. Xav xab nam thib ob txuas ntxiv no kuj yog xav xab nam Muslim. Muslim no nyob rau lub teb chaws Africa no lawv kuj yog ntseeg coob kawg nkaus li thiab. Lawv kuj muaj cov ntseeg Muslim no txog li ntawm 663 lab tawm tus tib neeg nyob rau hauv xav xab nam Muslim no. Xav xab nam txuas ntxiv no kuj yog xav xab nam uas lawv sau hais tias atheist. Xav xab nam no mas kuj tsis paub hais tias nyob rau peb lub teb chaws Nplog no mas xyov yuav muab hu li cas. Tab sis xav xab nam no mas nyob rau lub teb chaws Africa ntawd mas lawv kuj muaj cov uas ntseeg txog li ntawm 33 lab tawm tus tib neeg nyob rau hauv thiab. Xav xab nam txuas ntxiv no kuj yog xav xab nam uas lawv sau hais tias TAR. Xav xab nam no mas kuj tsis paub hais tias xyov yuav muab hu hais li cas peb thiaj nkag siab. Tab sis xav xab nam no nyob rau lub teb chaws Africa no mas lawv kuj muaj cov ntseeg txog li ntawm 18 lab tawm tus tib neeg uas yog ntseeg xav xab nam TAR no thiab. Xav xab nam txuas ntxiv no kuj yog xav xab nam lawv sau hais tias Ahmadiyya. Xav xab nam no mas nyob rau teb chaws Africa lawv kuj ntseeg txog li ntawm 10 lab tawm tus tib neeg nyob rau hauv lub teb chaws no. Xav xab nam txuas ntxiv no kuj yog xav xab nam lawv sau hais tias Baha'i. Xav xab nam no mas nyob rau lub teb chaws Africa lawv kuj yog ntseeg txog li ntawm 1 lab 8 xees tawm tus tib neeg nyob rau hauv lub teb chaws Africa no, kuj yog ntseeg coob kawg nkaus li thiab. Xav xab nam txuas ntxiv no mas kuj yog xav xab nam Hindu. Nyob rau lub teb chaws Africa no lawv kuj yog ntseeg xav xab nam Hindu no kuj yog coob kawg nkaus li, uas yog lawv kuj suav tus lej yog li ntawm 1 lab 6 xees tawm tus tib neeg nyob rau hauv xav xab nam no thiab. Xav xab nam txuas ntxiv no mas kuj yog xav xab nam Jew lossis xav xab nam lawv sau tias Jews. Xav xab nam no mas nws kuj yog muaj txog li ntawm 69 phav tawm tus tib neeg ntseeg nyob rau hauv lawm xwb. Kuj yog ib xav xab nam uas nws muaj cov ntseeg Jew no tsawg nyob rau hauv lub teb chaws no lawm.